والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين، آمين. Kito duk dale male ke berapo doh ni? 25 doh ni. Ha, tu. Dale keadae la ni maso mace-mace, setengoh ore dio wak ibadah iktikaf di masjid. Dio hakaza amale. Kito ni tok sempak dale nok iktikaf, takde. Padahal kalu nok iktikaf pun buleh, cumo dale maso ni kito ambik maso tu untuk nok mengaji ugamo ni, untuk menuntut ilmu. Mudoh-mudohe niat kito yang baik, maknonyo amale mengaji ni denge niat yang baik lah. Ha, betul lah denge male Lailatul Qadar. Kalu niat pi keno male 10 akhir kito niat male mengaji kito jugo khairum min alfi syahrin. Mengaji yang khairum min alfi syahr, lebih baik daripado 1000 bule, 80 tahun kito duk ngaji. Ha, kerano ngaji ni satu amale jugo, satu ibadah. Itu semuo dio hanti atah niat. Setengoh ore mari tu, mari wi napok mari yo. Ha, yo keno talabul ilmi, yo keno niat dio molek. Satunyo, nok hilang kejahile di tekok kito ni, hok duk gatung di tekok ni, hok duk jahil lagi banyok tu. Nok hile kejahile tu. Yang keduo, nok hidupkan syariat Nabi Muhammad. Nok menyebar syariat Nabi Muhammad. Dan yang ketigo, nok menyucikan hati kito, nok menekadkan diri yang jahat ni, kau mengaji kau juruh. Ha, niat lagu tu. Barulah betul niat kito. Bilo betul niat kito tu, Allah Taala ganjar niat yang ikhlas. Insya Allah Taala. Kato musannif rahimahullahu taala, mano doh, faslun. Faslun, ini satu fasal pado menyatakan, nak menyata, nak menerang, nak menjelaskan kepada kita akan segala syarat wajib puasa Ramadan. Syarat wajib. Hok dulu sebut syarat sah. Hok ni syarat wajib puasa Ramadan. Bilo ado bendo ni, wajib puaso. Tak dok mugo ni, tak wajib puaso. Ha, tu syarat wajib puaso Ramadan. Kato musannif rahimahullahu taala, bermula syarat wajib puasa itu, puasa ni puasa Ramadan lah tu. Bermula syarat wajib puasa itu, puasa Ramadan itu ialah empat perkara. Empat perkara. Ada empat perkara. Kalau tak cukup empat ni, tak wajib. Bukan kata, ha, bila tak ada satu wajib. Ha, tak cukup empat ni tak wajib. Ada empat perkara baru wajib puasa Ramadan. Tak cukup empat ini tidak wajib puasa. Mano empat perkara tu? Pertama daripada empat tu, akal. Berakal. Ha, tu yang tafriq tu. Tafriq pada syarat, tafriq mafhum syarat. Orang tu kena berakal. Maka tiada wajib puasa, puasa Ramadan. Tak wajib puasa, tak wajib atas orang yang hilang oleh akalnya, nyo orang tu. Hile akal dio. Hile kesedare dio. Hile pikire dio. Ha, hile. Zala aqluh, hile oleh akal dio, akal yang hile. Ha, tu. Hile. Allah, duk molek-molek hile. Seolah kata nur tu mapuh. Muga akal ni nurun, nuraniyun. Nurun, apa dia? Nurun ruhaniyun. Akal ni nur, cahaya, sebenarnya cahaya. Hok Tuhan beri. Tok di orang masing-masing. Dia ada dalam hati tu. Akal. Ha, tu, Tuhan wi cahaya. Cahaya tu kho besar, kho besar. Bila cukup 50, dia cerah. Dia cerah sepenuh. Sebab tu bila, oh, bukan 50. Bila cukup 15, cahaya tu dia sepenuh. Sebab tu Allah Taala pewajib umur 15 tu. Kerana budak ni, orang tua kecek tu, budak ni berakal dah. Berakal pun tak sepenuh lagi. Seolah kata nur dia ada dah. Pelita dia ada dah. Tak sepenuh. Bila sapa 15, cahaya dia penuh molek orang panggil. Cahaya penuh molek, sebab tu Tuhan pewajibkan umur 15 tu. Jadi taklif teka tu sebab nur dia tu sepenuh molek dah. Dok cerah-cerah. Maka sapa dia nur tinggi, orang tu cerdik. Nur kurang, oh, kurang sikit. Ha, tu akal masing-masing Tuhan beri. Tak serupa nur tu. Lepas tu hok ada sikit-sikit dah usaha mapuh pula. Tak ada arah. Usaha menghilang pula akal kita. Tu dia. Wajib puasa, tiada wajib puasa atas orang yang hilang akalnya. Hilang sebab apa? Takluk pada hilang. Dia banyak sebab hilang akal ni. Satunya hilang sebab gila. Sebab gila. Ha, tu. Maka bila gila, tak wajib puasa dah. Tak wajib puasa, tak wajib qada. Orang gila ni. Melainkan gila depan lagi. Kalau gila hok pesing, sengaja tu lain lah. Gila. Allah Taala wi tipu penyakit gila mari. Ha, tu. Kita ngaji dah kemarin dulu. Ngaji dah. Walaupun seta pun tak leh dah. Bila gila mari tipu, sekejap ya. Batal dah. So, tak itu. Ingat tak? Walaupun mari seta ya. Gila. Maka tak sah puasa. Teka gila tak wajib. Kalau pun wajib juga nyanyo, dosa teka gila tu. Ni tak wajib teka gila. Lepas tu bila hilang mari, tak wajib qada. Tak wajib qada. Ha, tu gila. Atau pitam, atau kepada gila sebab pitam, เป็นลม หมดสติ sia kata. Pitam, สลบ เป็นลม. Ha, orang pitam. Pitam ni tak wajib puasa pada ketika pitam tu, tak wajib. Tapi wajib qada orang pitam ni. Tak serupa gila, gila tak wajib qada, orang pitam wajib qada. Hak tu jaga. Orang pitam wajib qada. Ha, dia wajib qada. Kalau hilang mari pak, kena qada hari tu, hok ya สลบ gitu. Hok ya duk pitam tu. Ha, ya kena qada hari tu. So, dua dah. Atau mabuk, atau pada gila sebab mabuk. Hilang akal tu dengan sebab mabuk. Sakran, yo jadi gilo, jadi mabuk, pening kaya. Mabuk ni hilak akal jugok, tak ingat apo jugok. Tak ingat apo jugok ore ni. Bilo habih rik tu, ha, mako yo ceroh mari. Tapi ore gilo ni tak pakat tak ingat dulu lagi doh. Lanye bogek. Ore mabuk ni yo tak lanye jugok. Ore tak mabuk. Kalu ore nok wai kain baju dio, yo, ha, tu, yo, itu. Tapi nok akal pikire dio tu, teko tu hile jugok doh. Ha, ore gilo ni tak kiro tak ingat doh. Ha, atau pitek, atau mabuk. Mabuk mano sifat pado mabuk? Mabuk yang tiado derhako iyo seorang. Tak derhako seore tu. Tiado derhako dengan sebabnyo, sebab mabuk. Mabuk yang tak derhako dio dengan sebab mabuk. Tulih situ pado derhako, yakni mabuk yang tidok sengajo iyo. Pado memabukkan dirinyo. Dengan sebab minum perkaro yang haram, masalan. Mako orang yang mabuk, yang derhaka dengan mabuk itu, wajib puasa dan wajib qada. Oh, wajib puasa. Ko duk kaya tepi batah tu, Allah Taala duk teke kewajipe duk berdoso tu. Doso kih tak poso. Tu pening tepi batah. Dale keadae pening tu tak poso. Nok poso lagu mano? Pening kalu poso pun tak soh. Pah kalu tak poso berdoso dok? Berdoso dengan sebab tak poso tu. Sebab kaya mabuk dio tu dio sengajo sengeleng, dio derhako ke Tuhe dengan sebab mabuk tu. Yo tak supo ore ni. Ore duk make ubat biaso ni, yo tak ado, itu pun buke sengajo. Make kulak, beli kulak di nak. Tak tahulah kulak gapo, beli, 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 make pening kaya mabuk. Mabuk sampai balik male pagi tu tak ado khabar apo. Jadi, hok tu tak wajib puaso. Tak wajib puaso bagi dio. Hok tu lain. Hok tu dio tak derhako, hok tu tu tak wajib. Adapun hok derhako ni ingat, yo wajib atah dio, Allah Taala nok sekso doh. Tu. Hari kiamat esok tu nok dakwa, "Ya Allah, ya Tuhan aku, aku mabuk, ya Allah. Ya, sekso aku buat aponyo, aku mabuk." Ha, tu. Mabuk mung tu kerano mung derhako dio. Hok tu aku kiro, Tuhan. Aku kiro. Habih itu. Keduo daripado empat perkaro tu, bulugh. Bulugh sampai umur. Sampai umur. Bilo sebut sampai umur ni kito maklum belako doh. Laki-laki perempue sapa 15 tahun. Tak kiro laki-laki perempue khunsa, bilo sapa 15 tahun, bulugh. Ataupun tak sapa 15 tahun. Laki-laki mipi keluar mani. Tak mipi pun tak apo, keluar. Lo ni tak nati mipi doh budok lo ni. Ore dulu yo mipi. Bagi kito tak mipi ni tak lah no. Tak mipi pun dio keluar balik doh. Dah, dah. Laki-laki. Kalu perempue, keno date haid. Belum pado 15 tu. Ha, tu 9 tahun ke atah mari haid doh. Kalu 4, 5, 6 tahun mari daroh, ha, buke haid. Ha, tu perempue. Tu date haid. Kalu khunsa keno mari duo-duo. Kalu khunsa muskil lah. Haid pun keno mari sadi faraj dio. Keluar mani keno keluar di zakar dio. Kalu khunsa barulah baligh. Tapi kalu tak keluar, nati sapa 15, sapa belako. Jadi 15 tu tahap dio, had yo suk doh situ. Tak lebih pado tu doh. Wajib belako doh tu. Bilo 15, wajib nok wak tu wak ni lah. Mengaji wajib, semaye wajib, poso wajib, kito duk pulah mutu yo baru. Ko tu, sebab tu istighfar banyok, teko tu hewi duk dale keadae ngaji doh ni. Tokse ingak hok dulu-dulu adik. Tokse qada hok maso lupuk-lupuk dulu-dulu tu. Ha, tu. Duk cari peluwe semace. Qada hok kito lupuk maso dulu banyok perkaro tu. Ya. Mano? Mano? Ore tino keluar mani. Mani ore tino tu yo ado jugo keluar mani. Tapi ihtilam ni hok duk maklum bagi kito, bagi laki-laki. Ihtilam. Tapi tino pun yo keluar jugo mani deh. Ha, yo keluar jugo mani. Ha, tapi tino ni kalu kiro ihtilam, tok ingak, tok ingak. Ha, sekali lagi deh. Ha, kito tengok. Betul maso ihtilam tu. Tengok lagi di syarat ihtilam. Lizzakari wal unsa ke dok? Yo ado. Banyok kiro dale kitab. Kalu tengok sini, koda tengok dale Safinatun Najah pun ado doh. Tu Safinatun Najah. Ado dok bawa lagi dok? Yo ado. Dale mate Safinatun Najah. Tok ingak. Ado sekali lagi. Ihtilam lizzakari wal unsa ke lizzakar sajo? Ha, tu, tu, tu. Di situ. Tok ingak weh. Ha, doh. Habis itu. Mipi tu keluar mani tu mani semato, yo ado mani dio. Perempue tu. Air mani yo ado. Lagu mano tu tok tahu, cek lah. Kau cek tengok semula lah. Tapi nok royak kato ado gitu je. Tu keluar mani, perempue pun keluar mani jugo. Lagu mano tok tahu. Ha, nati raso mek. Apo maksud? Tu dio. Habis itu, kato musannif rahimahullah, mako tiado wajib puaso atas kanok-kanok. Tok wajib puaso atas kanok-kanok. Ha, tok wajib. Buke wajib atas ibu bapok tu suruhnyo, ha. Ha, lek dio tok wajib. Yo budok lagi. Walaupun mumayyiz sekalipun tok wajib. Cumo soh doh kalu mumayyiz, yo soh doh poso dio tu. Poso dio tu soh doh. Ha, cukup nge rukun syarak, ha, dio tu soh doh poso. Lepah tu jatuh jadi sunat. Maknonyo, pahalo tu Tuhe kutip kiro semula bilo yo baligh. Allah Taala cek bin mula yo lang mari semula. Ha, ore hok kanok-kanok ni. Tapi wajib lek ore tuo tu suruh, depe lagi musannif nok royak gak. Mako tiado wajib puaso atas kanok-kanok, keno ore tuo. Ha, 15 tu tuo doh. Angin. Ketigo daripado empat perkaro tu, Islam. Islam, berugamo Islam. Keno ado Islam. Islam. Jikalau Islam pado maso yang telah lalu sekalipun. Kok mano ni, ghoyah mano? Ghoyah pado tafriq yang mahzuf. Jadi bilo kato ketigo Islam, tafriq dio. Hok dulu pun ado tafriq belako doh, tafriq mafhum syarat tu. Ni takdok. Yang nok takdir tafriq mari. Yakni mako wajib atas orang Islam. Ha, pakai tafriq mafhum muwafaqah. Hok dulu tafriq mafhum mukhalafah. Kato dio, tigo Islam. Mako wajib atas ore Islam. Kan takdir lagu tu. Wajib atas ore Islam. Wajib tu jikalau Islam pada masa yang telah lalu sekalipun. Jikalau adalah Islam itu Pado maso yang telah lalu, yang telah lepah sekalipun, apo sekalipun, wajib puaso jugo atas dio. Bilo kecek Isle pado maso yang telah lalu ni keno kato keno, Isle pado maso yang telah lalu, tulih pado yang telah lalu. Ini nisbah kepado orang murtad. Yang telah lalu tu, ini nisbah kepado orang murtad. Orang murtad. Orang murtad ni dulu Isle, lo ni kafe. Lo ni kafe. Berarti Isle ado dulu doh. Walau Isle hok dulu pun wajib. Pehe di situ, orang murtad ni wajib poso. Tapi kalu poso tak soh, kerano ado riddah. Poso tak soh kerano ado murtad, ado kufur dio tu. Tapi wajib atas dio poso. Supo orang hok mabuk ni. Mabuk hok sengajo. Ha, tu. Cumo riddah ni teruk pado mabuk tu lagi. Dio mati tekoh tu, tu pakai nerako lah doh. Adopun hok mabuk tu, yo mati tekoh tu, yo fasik jo, ime yo duk ado. Tak itu kan? Yo fasik yo, seroh pado Tuhe lah. Wa man yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Mako seroh Tuhe. Jadi dio tak jawab lagi. Tapi orang hok engkah ni, ha, teruk riddah ni. Seberat-berat, orang panggil sejahat-jahat bagai kufur, riddah ni. Murtad, wal iyazubillah min zalik. Ha, ni jago. Kalu itu kato musannif rahimahullahu taala, yang telah lalu, mako, ha, tafriq lagi. Ha, tu, tafriq pado ko dulu. Mako wajib atas yang murtad. Jikalau Isle sekalipun, wajib poso jugo. Wajib poso jugo. Ha, tu. Ko dulu kali lagi. Jikalau adolah Isle tu pado maso yang telah lalu sekalipun. Ha, sekat tu, sekat tu. Mako, ha, ni ni. Ni tafriq daripado ghoyoh jikalau Isle doh. Pehe daripado ghoyoh sak ni. Mako wajib atas yang murtad. Mako wajib di atas orang yang murtad, orang yang jatuh ugamo, riddah. Jatuh ugamo, duk pusing mano sapa ke jatuh. Wajib atas yang murtad, wajib oleh mengqada, mengqada ia, mengqada akan puasonyo, puaso yang murtad. Yo keno qada puaso dio. Keno qada puaso dio. Bilo wajib tu? Wajib tu bilo? Wajib qada tu bilo? Wajib poso tu tekoh tu doh. Wajib poso tu tekoh murtad tu pun wajib poso doh. Berdoso doh, hok bue tinggal poso tu. Tapi wajib qada tu tekoh tu jugo keno. Ado wajib qada apabila kembali ia kepada Islam. Apabila tu takluk kepada, kait pada wajib. Wajib qada tu apabila kembali ia, ia yang murtad, kembali kepada Islam. Bila ia masuk Islam kelik, wajib kena qada, wajib atas ia qada. Dak? Ha? Berarti kalau tak kembali ke Islam lagi, tak wajib qada lagi. Cuma wajib puasa ya. Tak puasa tu berdosa, buat tak puasa tu ya. Faham tak? Nampak tu dah? Ha, tu ya. Faham tu kait mula tu. Habis itu, apabila kembali ia kepada Islam. Sebab apa wajib kena qadanya? Ha, wajib, ilat pada wajib. Wajib atas yang murtad tu mengqada puasa dia dari kerana ia yang murtad tu. Kerana dia tu, orang murtad tu, Islam. Ada Islam pada masa yang telah lalu, yang telah lepas. Ada Islam masa dulu. Masa dulu tu masa bila? Masa yang telah lalu. Jadi masa sebelum murtad dia tu lah. Masa dulu, masa sebelum murtad dia tu. Ada Islam belum pada tu. Ha, maka kira juga Islam hok dulu. Kalau gitu, orang hok kafir asli tu lagu mana? Ha, dia kata, dan tiada wajib atau pada wajib atas yang murtad. Dan tiada wajib puasa atas kafir yang asli. Kafir asli, kafir celek mato, napok palo licing, kening tak dok tu. Napok kain kuning, celek mato napok kain kuning, palo licing, kening tak dok. Kafir tu tak wajib atas kafir yang asli. Kito mujur, kito ni Allah, masya Allah. Celek mato tu napok doh piyoh. Ore pakai piyoh, bunyi soro be doh. Allah. Ju. Mejo dekat-dekat jo, katil-katil ni dale hospital, katil dengan katil ni dekat-dekat jo. Weh sekali, weh hok nu, weh hok ni. Dale katil hospital. Tapi katil hok ni, demo ni mari sambuk ambik. Katil ni, hok ni mari sambuk ambik. Katil ni ado ore mari be. Katil ni dok. Ado namun mari. Tek, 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 misalnyo. Mujur dok? Katil tu lah. Dekat-dekat. Dale hospital. Kiro nikmat Isle tu besar. Nikmat Isle. Tu. Habis itu, kato musannif rahimahullah, dan tiada wajib atas kafir yang asli, kafir hok asal lagi. Hok murtad ni aridi, kafir aridi. Tu buke asli doh. Dan apabilo masuk Islam iyo, iyo kafir asli, bilo masuk Isle dio, jawab, nescayo tiado wajib atasnyo, atas kafir asli tu, tak wajib oleh mengqadakan poso, tak wajib mengqada poso. Poso mano? Sifat. Poso yang ditinggalkannyo, nyo kafir asli, ditinggalkan, kalu tak ado. Poso yang ditinggalkannyo, ditinggalkan olehnyo, oleh kafir asli tu, ditinggalkan dio, okey. Kito wak poso yang ditinggalkan iyo akannyo, akan poso tu, ditinggal pado maso kufur. Ha, moleknyo rujuk pado poso. Wi ado aid rujuk kelik ke maso. Dan bilo iyo masuk Isle, tiado wajib atasnyo, atas kafir asli tu, tak wajib mengqadakan puaso. Puaso yang ditinggalkan iyo akannyo, akan puaso tu, ditinggal pado maso kufur. Ore panggil tinggal gak. Kecek tinggal ni supo denge tak buat, wajib keno buat yo doh. Padahal maksud ditinggal, yakni yang tak dikerijo, sene. Puaso yang ditinggal, yakni puaso yang tidak dikerjokannyo pado maso kufur. Tak mesti keno tinggal tak tinggal. Ibarat denge tinggal tu napok sekaligus supo denge wajib keno buat yo. Khabar-khabar keno, dio tak buat. Lepah tu dio tinggal. Ha, tu napok kok tu padahal tak wajib. Ha, tak wajib. Tu pun duk bino lagi, duk khilaf ulamo wajib ke dok. Ha, tu kaul yang sahih yang kato wajib. Sebab ore kafir pun dikhitab jugo denge furu'us syariah. Ha, tu khitab jugo. Allah Taala berkhitab jugo. Allah Taala tuju jugo suruhe tu dio. Tapi tuju tu, tuju sebagai tuju nok sekso di akhirat je, buke tuju buat di dunio ni. Sok lah kato sapa kiamat esok, Tuhe sekso. Sebab apo sekso ku ya Allah? Mu tak semaye. Ha, tu. Aku suruh mu semaye, mu tak semaye. Jadi suruh tu nok wak sekso ke akhirat. Pehe dok tu deh? Buke tuntut tu untuk nok, apo namo, nok neke di dunio ni doh. Di dunio kito tak leh neke dio, dio tak leh semaye, tak poso gapo pun, hukum Isle tak leh capa atas dio. Napok tu deh? Ha, tu. Habis itu, kato musannif rahimahullahu taala, Allah, Allah, Allah. Ha, mako tak wajib yo qada. Masya Allah. Kalu wajib qada, bakal lari lah, tak se masuk dulu gitu. Sebab nok masuk Isle pun tuo doh, 50 misalnyo. Keno qada habih. Allah, ha, Isle ni jago. Nok tanfiran, takut yo lari. Nok tanfir. Takut yo nok lari daripado Isle. Habis itu, bermulo dikehendaki dengan tiado wajib atas kafir puaso. Dan barang sebagainyo seperti sembahyang dan zakat, yakni tiado dituntut dengan dio dan tiado disuruhkan io dengan dio di dalam dunio. Tetapi dituntut io dan disekso io di dalam akhirat sebab meninggalkan dio. Ha, tu, tu, tu. Ha, tu. Tu. Pehe dok? Angguk tu pehe doh? Tok pehe lagi. Bermulo dikehendaki, murad maksud. Dikehendaki dengan tiado wajib. Dikehendaki dengan tidak wajib atas kafir asli itulah. Tak wajib atas kafir asli, tak wajib puaso. Puaso Ramadan. Sene besar. Tak ni kito ngaji doh. Ore kafir asli tak wajib poso Ramadan. Apo murad dengan tak wajib? Sebaik lah buat ionyo. Sedak lah buat io tak keno wajib. Kito yo duk letih. Ado. Murad maksud dengan tiado wajib atas kafir puaso. Puaso dan barang sebagainyo sebagai puaso atau pado puaso. Tak wajib atas kafir poso Ramadan dan barang yang sepertinyo seperti poso. Apo tek barang sebagainyo? Misal, barang sebagainyo seperti sembahyang limo waktu. Tak wajib jugo dio sembahyang limo waktu tu. Dan zakat, tak wajib jugo dio zakat tu. Apo murad kato tak wajib atas ore kafir poso, tak wajib atas ore kafir semaye, tak wajib atas ore kafir zakat? Muradnyo gapo? Dikehendakinyo ialah, yakni tu khabar. Khabar. Bermulo dikehendaki dengan tak wajib kafir poso, semaye, zakat tu. Yakni ialah, soalan tadi tu. Ialah tiado dituntut dengan dio, dengan puaso tu. Tak dituntut. Jadi tak dituntut akan dio, akan kafir tu. Tiado dituntut dengan dio, dengan puaso tu. Takdir molek. Takdir molek. Dio maf'ul dio ado dituntut tu. Matlub ado maf'ul dio. Kalu ma'mur pun ado maf'ul dio. Dengan dio tu ma'mur bih doh. Ma'mur bih, buke ma'mur. Ha, dio tu kalu kiro tu keno ke ma'mur bih. Mustatir dituntut tu dikatokan ma'mur. Mustatir dituntut tu ma'mur. Sapo ma'mur? Kafir. Ha, gitu. Yakni tiado dituntut, tiado disuruh akan dio, tak disuruh dengan dio dengan puaso tu. Allah tak tuntut wi dio puaso. Dan tiado disuruh, tiado dipakso io kafir tu. Tak disuruh dengan dio, dengan puaso tu. Tuhe tak pakso io puaso. Tuhe tak ado suruh io puaso. Tiado dituntut di dalam dunio, dalam takluk pado tiado dituntut. Ore panggil takluk pado nafi tu. Tak dituntut, tak disuruh di dalam dunio, yakni pado ketiko hidup ni, pado ketiko kafir. Dalam dunio, yakni pado ketiko hidup dalam kafir tu. Sene, dalam dunio. Dalam dunio pado ketiko hidup, hidup dalam kafir. Berarti kalu dio masuk Isle doh, ha, keno wajib ore atas dio lah. Ha, itu dio. Napok dok? Aha, dalam dunio, yakni pado ketiko hidup dalam kafir itu. Kadang-kadang itu. Tekoh dio hidup dalam keadae kafir tu, Tuhe tak pakso dio poso. Tuhe tak tuntut dio poso. Tak keno, tak wak tak apo. Tapi tak wak kijo pun. Tu. Kalu dio wak pun tak soh. Sebab syarat tak ado, Isle tak ado. Ore kafir nok poso tek. Make saos pun kito. Tak make nasi buko poso sekali dengan kito. Oh, ko sejik tu mari dengan pua dengan gapo. Mari buko poso tek. Pua kato, "Sayo poso jugo ni." Misalnyo. Jadi pagi tak nok make apo lagi. Tak soh poso dio. Tak soh. Sebab apo tak soh? Padahal ok supo yo. Tak jimok isteri supo yo, make saos supo yo. Tak soh sebab apo? Ado so yo kih dio. Isle tak ado. Isle tak ado. Sebab tu Allah Akbar. Geno mu duk make po. Ai. Ai, tak po deh. Yo, tak po. Sajo kelolo takut ngatuk. Kalu ai tu hengo, jange duk make lamo-lamo, wak bubur, wak gapo mari, jange lah, jange. Tiko duk mengaji ni jange lah. Yo buke adab dio ore ngaji. Buke adab ore ngaji. Lamo wak buleh mari, wak nasi gapo katik. Lapa, keno belako. Neh. Ha, tu. Tu. Setengoh ore tu, ha, mengaji le bala pun, yo ado, yo mai cakla ado, getoh tu gapo duk make le mulut, yo tak po, tak napok. Make Kopiko ke, deh, hile ngatuk. Semuo ore panggil meluputkan adab belako. Deh. Napok dok? Laisal faqir man huwa faqidul dhahab. Laisal faqiru man huwa faqidul dhahab. Innamal faqiru man huwa faqidul adab. Buke fakir, buke ore fakir miskin, ore yang luput tak dok mah tu. Ore tak dok mah, tak dok harto tu buke ore fakir sebenarnyo. Laisal faqiru man huwa faqidul zahab. Faqid az-zahab. Tak dok mah, tak dok harto. Hai fakir tu buke benar, buke sebenar fakir lagi ore tu. Innamal faqiru man huwa faqidul adab. Ore fakir yang sungguh ti ialah ore yang luput akan adab, tak dok adab. Ore tu fakir sungguh ti, miskin lah, miskin. Kalu gi duk denge tepak ore beradab tu deh, ore pakak ngiling. Miskinnyo, miskin, miskin. Nok duk tak keno lalu. Bilo tak belajar adab, bilo duk denge tepak ore beradab, nok duk tak keno. Tok seduk, nok duk tak leh. Raso tak keno. Nok duk denge samo pun tak dok adab samo dio tu. Bilo berhipung denge puok ore yang beradab, dio nok duk tak leh. Raso tak keno, raso kida, raso ya Allah, raso tak keno, nok duk tak keno belako. Nok duk samo cuk hok miskin dio tu. Ha, tu. Sebab tu keno belajar jugok adab. Kito ni luput banyok. Ore mengaji luput banyok. Ha, tu. Ha, habih itu. Kato musannif rahimahullahu ta'ala. Kato dio, hamo tengok sekak mano doh. Buke kato, maksud denge tak wajib atah kafir tu, yakni Tuhe tak tuntut dio teko dunio ni, tetapi dituntut. Dituntut, ditanyo, dipekso, ha, tu dituntut. Dicek, ha, tu kiamat. Dituntut iyo, dituntut akan iyo. Akan kafir tu dituntut, ditanyo, dipekso dan disekso iyo, iyo kafir tu. Tuhe tuntut, Tuhe sekso di dale akhirat. Akhirat esok keno tanyo jugok. Ngano mu tak semaye? Ngano mu tak poso? Ha, keno tanyo jugok. Grum, jatuh nerako. Tengok ore kafir dale ayat Quran tu, dale ayat Quran sebut, "Ma salakakum fi saqar?" Malaikat tanyo. Zabaniyah tanyo, malaikat tunggu nerako tanyo. "Hei, puok mung. Ma salakakum fi saqar? Apo ni wak puok mung jatuh dale nerako Saqar ni, hei? Duk peseng mano sapa ke jatuh dale nerako Saqar lu? Ma salakakum fi saqar?" Puok yo jawab keno? Puok yo jawab lagu mano? Qalu lam naku minal musallin. Dio kato, kami tak semaye. Dunio hari tu kami tak semaye. Ore kafir jawab tu. Berarti semaye ni dituntut jugok teko dunio ni, tapi tuntut buke tuntut gapo? Tuntut nok mari sekso di akhirat. Napok doh? Pehe dok? Buleh. Aha, tu habih itu. Allahu Akbar. Napok? Buleh? Bokso tak dok payoh, bokso mudoh napok lalu doh. Tu. Dituntut ia dalam akhirat. Sebab dituntut sebab apo? Disekso ilak, pado disekso. Disekso sebab meninggalkan dio akan puaso tu. Meninggal dio akan puaso tu. Dio tinggal puaso tu, Tuhe tuntut. Ha, sebab tu. Habih itu. Dan syarat yang keempat daripada empat syarat terakhir dah, syarat wajib puaso. Keempatnyo, kuaso atas puaso. Kuaso rok atas puaso, kuaso atas puaso. Kuaso tu duo caro. Ado kuaso hissi, ado kuaso syar'i. Mako di sini musannif umum duo. Kuaso atas puaso, kuaso pado hissi dan pado syarak, dan kuaso pado syarak. Duo ingat kuaso. Itaqah tu duo. Itaqah hissiyah, itaqah syar'iyah. Mako kuaso tu duo, pado hissi, apo pado hissi? Yakni kuaso yang napok tengok, ore panggil. Kuaso yang napok tengok. Kuaso napok tengok. Lagu mano kuaso yang napok tengok? Kuaso pado hissi, yakni kuaso yang napok tengok, iaitu, tamboh, iaitu bukan orang yang sangat tua. Bukan orang yang sangat tua dan bukan orang yang sakit. Bukan orang yang sangat tua dan bukan orang yang sakit. Napok tu deh? Buke. Tuo gagoh molek, buke tuo serupo kito ore mudo ni. Napok tengok kato rok. Tak itu. Duk bejale molek, duk naik mutu sedak, naik cole sapa ke nung. Sapa ke pujuk tu. Rok. Maknonyo, duk napok tengok. Napok tengok ore panggil rok, apo si napok tengok? Buke mai. Yalah lah. Tak seko, kejut kito bunyi. Deh ke dok? Deh, Masya Allah, Alhamdulillah. Duk raso tak deh doh kalu ingin tulis. Tak royak mik keto gi tak apo. Nah. Mulo-mulo mik keto gi. Keto ado. Ha, tu jadi kuaso pado hissi ore panggil. Ha, buke ore sakit duk bejale molek tu ore panggil kuaso pado hissi. Dan pado syarak. Kuaso pado syarak. Aha, takluk pado atau pado hissi. Kuaso pado syarak, di sisi syarak. Apo makno kuaso pado syarak? Yakni bukan orang haid dan bukan orang nifas. Bukan orang haid dan orang nifas. Bukan orang haid dan bukan orang nifas. Maknonyo ore date haid ni napok yo rok molek, tak dok deme uzur gapo, kalu yo nok ok nasi pun buleh. Tapi syarak kato mung tak kuaso, mung ado haid. Kalu ore tak dok haid, ore perempuan yang tak berhaid, mako dio akan kuaso pado syarak. Kuaso pado hissi dan kuaso pado syarak. Oh, pehe doh. Ore perempuan yang ado haid, kuaso pado hissi, tapi tak kuaso pado syarak. Tak leh jugok. Yo keno ado kuaso duo ni. Ha, tu apo? Kito ni ado jugok kuaso pado syarak. Hok jate ni. Ado dok? Mari haid ke? Keno ke dio deh, kalu keno ke dio. Ado satu lagi, kuaso pado syarak maknonyo gapo? Masalah rukhsah Allah Taala wi mak ore musafir pun tu. Walaupun yo rok, tapi Allah Taala wi. Ha, maknonyo di sisi syarak tu beri. Ha, tu. Kiro mari. Tapi tak po, hok tu buke manek sebenarnyo. Buke manek lagi, yo baru haruh yo deh. Hok ni wajib selalu doh kalu ore haid ni, tak leh poso, hare selalu doh. Habis itu kato musannif rahimahullahu taala, dan syarak, mako yo kato kerano kuaso pado hissi dan kuaso pado syar'i, pado syarak. Mako tiado wajib, tafriq tu, tafriq pado syarak tu. Mako tiado wajib puaso atas orang yang tiado kuaso. Tak wajib puaso atas orang yang tak kuaso. Tak kuaso sebab apo? Tiado kuaso sebab sakit. Ha, ni sakit ore panggil tak kuaso pado hissi, ore panggil doh. Jadi tak kuaso sebab sakit. Sakit, mari adolah caro dio depe lagi tu, sakit taro mano hok bulehnyo. Ke sakit palo, sakit gigi buleh ke dok? Ha, depe nok caro jugok. Sakit atau sangat tuo, sangat tuo, kibr. Ha, mako ni pun ore panggil tak kuaso jugok pado hissi, tak rok doh dio. Geta ngak, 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 sapa ko sebeloh tu ngak, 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 geta. Asyik. Gusi-gusi pun tak leh. Jale tu lutut tak leh gi kace, tak leh kace tu, pak ngoh tu. Pak ngoh tu, tak leh kace tu. Ha, tu. Tok tak leh kace tu, buko lah. Allah, oh, kade-kade mudarat diri, wajib keno buko doh. Habis itu, dan tiado wajib iyo puaso. Tak wajib atas yang, atas perempuan yang lah tu. Atas perempuan yang haid dan perempuan yang nifas. Haid tak wajib, nufasa tak wajib. Ni ore panggil sebab dio tak kuaso pado syarak. Tak itu, musannif wak tubik doh tu, yo isyarat doh tu. Yo royak tu kalu kito pehe tu, yo isyarat doh denge tafriq dio tu. Tak kuaso sebab sakit atau tuo atau sangat tuo. Ha, hok ni yo isyarat kepado tak kuaso pado hissi. Dan tiado wajib iyo atas yang haid dan yang nifas. Yo isyarat kepado tak kuaso pado syarak. Isyarat doh. Sebab apo tak wajib? Ilat pado tak wajib. Sekerano bahawasonyo, tak rojok. Kerano bahawasonyo keduonyo, keduo yang haid dan yang nifas deh. Kerano keduonyo orang yang haid dan yang nifas ni, ore duo-duo ni dibilangkan oleh syarak. Syarak bilang tiado kuaso puaso pado syarak. Dibilangkan, dikiro tiado kuaso puaso, tak kuaso pado syarak. Walaupun hissi napok gagoh molek, kalu nok ok nasi pun buleh. Dio ni napok gagoh, tenago dio penuh. Sekalipun syarak bile kato tak kuaso, tak wajib jugok. Pehe deh? Apo dok? Habis itu. Soalun, soale tanyo, ore tanyo mari. Satu pertanyaan. Apabilo tiado wajib atas keduonyo puaso, lagi haram iyo atas keduonyo, mako betapo juo kironyo diwajibkan atas keduonyo mengqada puaso? Ha, soale mari. Tu. Dio tak wajib, pah tu keno qada apo? Ha, soale kato gitu lah. Tak itu. Supo kito tinggal semaye. Kito tak semaye, padahal wajib kito semaye deh. Kito wajib semaye. Waktu zuhur doh, wajib kito semaye. Tibo-tibo kito tinggal, wajib qada dok? Wajib qada sebab wajib kito semaye. Pah tu ore perempuan ni tak wajib dio poso, khabar-khabar keno qada. Napok dok yo? Napok yo deh? Sekali lagi. Soalun, apabilo tiado wajib atas keduonyo, atas yang haid dan yang nifas tu. Bilo tak wajib atas yang haid dan yang nifas tu oleh puaso, tak wajib puaso, puaso Ramadan. Tak wajib puaso. Lagi haram iyo puaso tu. Haram atas keduonyo, keduo yang haid dan yang nifas tu. Tak wajib so doh. Kalu kace puaso pun haram. Bilo tak wajib puaso, lagi pulo hare puaso dio tu, mako bitapo juo, yakni sebab apokoh kironyo, tu bahaso dio tu, kironyo tak rojok. Kiro-kiro. Bitapo juo, sebab apokoh kiro-kironyo diwajibkan atas keduonyo, keduo yang haid dan yang nifas tu? Hei, sebab apo wajib atas dio tu mengqada puaso? Ha, tu satu. Sebab apo wajib atas keduonyo, wajib oleh mengqadakan puaso? Puaso mano? Sifat pado puaso. Puaso yang ditinggalkannyo, ditinggal oleh keduo-duo akannyo, akan puaso tu. Ditinggal di dalam maso haid dan nifas. Yo haid tu yo tak poso, nifas yo tak poso. Poso hok yo tinggal tak buat ketiko haid dan nifas tu, pasal apo keno qada pulo poso tu nyo? Padahal tak ado wajib apo atas dio li. Qada-qada ni bayar hute. Bayar hute berarti keno berhute. Ni tak ado berhute apo ah. Ore mano wajib keno bayar hute? Ha, tu jadi wasa sikit mari tu. Supo semaye Zohor. Kito ni lekat hute nge Tuhe. Semaye. Seolah kato tak apo lagi lah. Ha, tu. Tibo-tibo tak bayar. Tak tunai, tak bayar. Keno bayar, mugo hute. Terlekat hute, tak itu ke? Ha, tu. Ha, tu habis itu. Tibo-tibo dok ni yo keno bayar jugok sebab apo? Ha, soale. Jawabun. Setengoh ore yo baco gilo le, pehe dok? Jawab, pehe lagu mano? Ha, tanyo pulo. Pehe kato mano? Sebab apo? Denga gapo? Denga apo? Keno, keno. Gamok-gamok tengok ha. Tak apo. Pasal lagi dak? Nak lagi situ. Jawab, kato dio. Jawab, ha ni, jawab soale ni kalu ore tanyo. Kalu ore tino tanyo, "Ambo ni tak ado wajib poso ke sebenar? Ambo mari haid tak ado wajib ke? Keno qada tu eh?" Yo, kalu qada-qada ni ki wajib. Lepah tu ambo tak leh buat. Lepah tu jadi keno qada. Ni ambo tak nok buat di mulo lagi doh. Yo mugo ambo ni tak wajib. Lepah tu khabar keno qada. Ha, tu ore tanyo. Jawab. Hei. Bahawasonyo, dhamir sya'ni, wajib qada atas keduonyo tu. Wajib qada puaso Ramadan. Wajib qada puaso Ramadan, wajib atas keduonyo. Keduo yang haid dan yang nifas. Wajib qada atas dio tu dengan, wajib tu mubtada, kalu kiro sungguh isim bahawaso, tapi wak mubtada lah. Dengan tu khabar. Bahawasonyo wajib qada atas keduonyo tu dengan, yakni hasil lah iyo, iyo wajib tu. Keno kato gitu. Hasil lah iyo dengan sebab suroh yang baru, buke surah, sin, buke sad. Dengan suruh yang baru, bi amrin jadidin. Dalam majmuk kato, bi amrin mujaddadin. Dengan suruh yang baru juo. Reti dak? Sekali lagi. Jadi wajib qada tu, hasil lah iyo dengan sebab suruhan yang baru juo. Apo suruh yang baru? Yakni syarak suruh suku pulok. Jadi syarak suruh suku pulok. Suruh puaso Ramadan semulo. Maknonyo gitu. Buke kato apo sebab apo, syarak wi suruh suku. Buke kato denge sebab wajib tak wajib dulu, pehe dok? Ketiko kamu dok dale keadae haid, tak wajib kamu poso, itu syarak wi tak wajib. Tapi bilo habih haid doh, wajib keno qada. Qada tu suku semula, Allah Taala suruh, buke denge sebab hok dulu dok. Suruh suku, pehe dok? Suruh suku. Tak ado lekah hute pun, tapi suruh baya hute suku, ore panggil. Ha, mung keno baya hute. Mung baya wak po, kawe tak ado berute gapo. Mung keno baya. Baya wak po? Boleh mung tanyo sapo? Tanyo Tuhe. Dio suruh lagu tu, lagu tu. Dio suruh baya, keno baya. Walaupun tak berhute pun. Kalu tok nebe, kalu ore kayo dunio ni tanyo tak apo lah, kito buleh wak takwil. Kawe tak ado ambik duit gapo demo, abang suruh baya apo? Buleh tanyo. Tapi dio Tuhe suruh baya, walaupun tak ado berhute gapo dio pun keno baya. Keno tengok dulu, sapo dio suruh. Nabi suruh. Siti Aisyah kato, "Kunna nu'maru bil, apo dio, biqada'is saumi, wa lam nu'mar biqada'is salah." Hadis Siti Aisyah. Nabi suruh puak kami, au kama qala. Ha, tu. Nabi suruh puak kami ni qada poso. Tapi Nabi tak suruh kami qada semaye. Nabi suruh. Reti dok tu? Buleh. Ha, mako dio kato, jadi denge sebab suruhe baru juo, dio kato. Suruh yang baru juo, apo juo, yakni bukan wajib pada ketika haid itu. Ha, yakni bukan wajib qada pada ketika haid itu. Dok. Bukan wajib qada pada ketika haid itu. Ketika haid tu tak wajib qada lah, tak wajib. Tak wajib qada. Tapi bilo habih haid doh, Tuhe suruh semula pekerjae hok baru, suruhan yang baru juo. Pehe dok tidok? Kiro-kiro gi mari, suruh poso Ramadan semula lah demo ni, puak demo tu. Demo tak poso Ramadan 3 hari, darah haid mari. Poso Ramadan semula lah, ha, puak demo. Seolah kato kito. Gati hari 3 hari tu, gati hari 3 hari tu. Poso Ramadan semula, ha. Tapi bilo poso semula, nok niat gapo? Bilo suruhe baru, nok niat qada ke nok niat ada? Sebab yo suruhe hok lain pulo. Ha, tu pulo dah situ. Nampak dok? Ha, mako musannif kato, mako hendaklah, yakni wajiblah diniatkannyo, diniatkan puaso tu. Diniat oleh keduonyo, keduo yang haid dan yang nifas tu, niat oleh keduo tu. Niat gapo? Diniat akan apo? Akan puaso qada. Diniatkan akan puaso qada. Nawaitu sauma ghadin an qada'i Ramadan. Buke an ada'i fardi Ramadan dok. Kito lolo ni tunai lah an ada'i. Tapi demo ni keno niat qada. Ore tanyo, keno niat qada wak aponyo? Padahal Tuhe suruh semula pulo. Tuhe suruh suku. Bilo Tuhe suruh suku, niat tunai lah. Mugo perintah suku. Ai, tak leh. Wajib keno niat qada jugo. Wajib keno niat qada jugo. Walaupun perintah baru, tapi niat qada jugo. Pehe dok? Sebut kato niat qada tu napok-napok supo dok baya hok dulu. Napok eh? Ni dok, tak dok baya hok dulu apo dok. Tapi dale hal tu niat qada jugo. Tiado ada. Bukan niat ada, bukan niat tunai. Bukan niat tunai, bukan nawaitu sauma ghadin an ada'i dok. Fardi Ramadan dok, tak ado niat tunai. Walaupun hasil daripado suruhan yang baru pun tak ado niat tunai, keno niat qada. Sebab apo hendaklah diniatkan puaso qada? Kerano ilat pado hendaklah. Hendak Hendaklah niatkan qada, puasa qada. Sebab apa? Dari kerana ia puasa Ramadan dah. Puasa Ramadan tu dikerjakan, dikerja oleh yang haid dan yang nifas itu. Dikerja di luar waktunya, waktu puasa Ramadan. Sebab Ramadan dia kerja luar pada waktu dah. Faham tak? Sungguh pun puasa tu bukan kata puasa, sungguh pun kalau kira tu dengan pekerjaan suruhan yang baru, tetapi mu duk kerja luar pada waktu dah. Kena niat qada sepatu. Ha, gitu, niat qada. Bukan dalam waktu, kalau dalam waktu ada, kalau luar waktu panggil qada. Ha, gitu lah. Nampak tu dah? Kerana ia puasa Ramadan tu dikerja oleh yang haid dan yang nifas tu di luar waktunya, waktu puasa Ramadan, waktu puasa Ramadan. Di luar waktu. Apa makna di luar waktu? Yakni di luar bulan Ramadan. Senang gitu. Di luar waktu, yakni di luar bulan Ramadan. Sebab gi kerja di luar bulan Ramadan. Luar pada waktu. Waktu mana? Sifat. Waktu yang telah ditentukan, ditetapkan baginya, bagi seorang, ditentu oleh syarak. Syarak tentu. Waktu hak syarak tentunya bulan Ramadan. Maka bila luar pada waktu, kena qada sepatu. Tak itu ke? Sebab kita tidur tu lah dah. Kita tidur zuhur, kita tak khabar semaya zuhur, tak khabar. Bangun tu maya asar dah. Teka kita tidur tu wajib dak kita semaya? Tak wajib? Tak wajib. Tapi bila kita bangun maya asar, kena qada tak? Kena qada. Padahal tak ada wajib lagi teka tidur tu. Faham tak? Kena qada tak? Kena qada. Lepas tu bila kena qada, niat tunai ke niat qada? Niat qada. Sebab apa niat qada? Sebab mu buat waktu lain dah, bukan waktu dia. Maya zuhur di asar, waktu asar. Nampak tak? Eh? Faham? Boleh tak tu? Insya-Allah lah. Tu. Allahu Akbar, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb. Habis kat tu syahadat. Ini suatu perkara yang lain pula. Anak bilah. Wajib atas wali. Wajib atas wali. Wajib gapo wali ni? Boleh naik ke? Wajib atas wali. Wali ni kena waliyul amri. Maknanya wali yang memerintah pekerjaan. Pemerintah pekerjaan tu waliyul amr orang panggil. Bukan wali nu dak, bukan waliullah. Hak tu wali juga, waliullah. Hak ni wali lah, wali. Maksud mudah-mudah, wajib atas wali, wali ni siapa? Bapak. Ila akhirih lah. Senang. Kita tak dah bapak dulu, kan wali. Wajib atas wali, yakni bapak ila akhirih. Kalau tak pak pun tok. Katalah. Wajib atas bapak. Tengok ni nak jadi pak orang. Wajib menyuruh, fa'il. Wajib oleh menyuruh ia akan kanak-kanak tu. Dia kena suruh kanak-kanak anak dia tu. Kanak-kanak, bila sebut kanak-kanak tu, lelaki dan perempuan maksud dua. Dalam kitab Tuhfah dia kata lis-sabi, sabi, tapi dia gi syarah sabi, dalam Minhajut Talibin dia sebut lis-sabi. Sabiyin, lepas tu syarah dia kata asy-syamili lil unsa kata, jadi masuk umum. Sabi tu masuk sabiyah kata. Bukan kata jate saja dak. Kira gi mari, wajib atas wali tu suruh kanak-kanak laki-laki dan perempuan menyuruh, takluk kepada menyuruh dengan, ha ni ma'mur bih. Wajib suruh anak-anak dia menyuruh dengan mengerjakan puasa, puasa Ramadan. Kena suruh anak puasa. Dek, esok puasa dah. Esok makan sahur dah. Dek, dek ca dah. Misalnya. Suruh puasa Ramadan. Kena suruh dia. Wajib keno suruh. Bok jange duk die lah. Ha, tu dio. Tak leh, wajib tu. Bilo kato wajib, ilat atau panggil takluk pado wajib. Wajib ayoh keno suruh anok poso. Wajib tatkalo genap, yakni cukup umurnyo, umur kanak-kanak tu 7 tahun. Bilo cukup 7 tahun, yakni 7 tahun qamariyah. 7 tahun yang bahaso bulan qamariyah, bile bulan Isle. Sebab tu bilo anok kito beranok mari tu, pok ni keno tando doh. Hari ni ni betul dengan hari gapo qamariyah. Mudoh nok tentukan maso wajib aku suruh dio tu. Ni duk kiro hok sie. Kalu kiro bule hok sie, kade-kade lepah maso wajib gi lamo doh. Ado sebule lagi, ado 2 minggu lagi, barulah sapa wajib. Turut sie tu. Turut hok sie kiro tu. Ado seminggu lagi baru cukup 7 tahun. Tapi pado qamariyah cukup doh 7 tahun. Jadi wajib atas kito doh. Jadi seminggu kito dok berdoso tak suruh. Maknonyo gitu. Kalu 2 minggu, 2 minggu tak suruh. Yo keno cek dahulu doh. Bilo beranok pak, tutup dahulu doh. Oh. Alhamdulillah, beranok pado tanggal sekie-sekie, muwafiq pado tahun-tahun ni. Keno tando-tando. Ni kito tak tahu, ni kito sendiri tak tahu kato pok kito beranok pado hari po hok qamariyah. Sebab pok kito tak ado tando. Kelik tanyo tak tahu, buleh tengok ore tando deh. Ado dok? Kelik tanyo tak tanyo. Tak apolah ayoh kito tak tando pun, kito nok jadi ayoh ore pulok ni, tolong tando mano sepe. Tando lalu, tando lalu. Jadi gano. Seolah kato mula doh, ha, Muharram, yo bile Muharram, sapa Zulhijjah setahun doh mu. Bilo cukup 15, "Eh, dek, demo 15 doh ni. Esok demo nok balik doh." Ha, tu, pok kato. "Weh, esok nok balik doh ni. Keno semaye." Anok paling jawab, "Balik lamo doh yo." Esok balik lamo, tukar sebelah lagi. Oh, learning, learning, learning. Ayoh tak tahu kato anok balik lamo. Tu. Tapi ayoh yo keno tando lagu tu. Begitu. 7 tahun ni mula suruh doh. Kalu amati dengan pekerjaan ugamo. Sebab semaye keno didik. Kalu baru nok didik teko 15 ni, Allah, berat. Jadi malah. Jadi seolah kato, ni kito tuo lekak tak lekak, lekak tak lekak. Sebab apo tak terdidik jak di haluh-haluh. Setengoh ore baru terdidik teko duk ponok yo, semaye. Baru terdidik nok jadi lekak semaye, teko duk ponok yo. Mula teko umur apo? 21, 22. Padahal yo keno ajar jak di 7 tahun tu lagi doh. Tengok Allah Taala suruh. Bendo ni bendo besar. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Rabbi. Habis itu, Nabi suruh ni. Ha, mako yo kato wajib menyuruh kanak-kanak dengan menginjakan puaso tatkalo genap umur 7 tahun. Tapi kato wajib tu bilo, apabilo ado iyo. Ha, tu. Menyuruh tu apabilo tak kait pado menyuruh kanak-kanak. Wajib atau wali menyuruh kanak-kanak dengan mengerjakan puasa, menyuruh apabila ada ia, ia kanak-kanak tu mumayyiz, pandai bezo. Budak 7 tahun ni pandai dah. Basuh berak sendiri, makan nasi sendiri, pakai selipar tak tukar. Tak itu. 7 tahun ni pandai bezo dah. Tapi ado jugo budok kade-kade umur je banyok. Tuai jadi, otok tu jadi budok lagi. Ha, hok tu tak apo lagi, tak apo lagi. Ore panggil walaupun 7 tahun tapi tak mumayyiz. Tuo dah umur dio, tapi dio umur 7 tahun. Tapi kedudukan dio serupo umur budok 2 tahun. Hok tu tak wajib lagi. Yo พัฒนาการ yo ช้า panggil. Mako bagi ore tu, yo keno nanti mumayyiz dulu. Walaupun 7 tahun dah pun tak wajib lagi. Tapi golek 7 tahun ni dio mumayyiz dah budok ni. Mayyiz dah. Dio mumayyiz dak giming. Mayit lagi. Ha, tu. Kato musannif rahimahullahu ta'ala, kato dio, apabilo mumayyiz iyo, lagi kuaso iyo, iyo kanok-kanok tu kuaso poso, yo rok lah. Kito ayoh ni panda-panda tengok anok. Ni anok kito peseng duk pucak jadi haluh lagi, ha. 7 tahun, 7 tahun lah, tapi yo beranok mari tu duk leboh dale cuming doh. Peseng jenih duk dale cuming doh. Duk dale cuming 15 hari pulok. Pucak kuning. Anok kito. Jenih tu, jenih peseng nyakit. Ok tak leh lagi budok ni, tak leh duk kacau pakso yo, tak leh. Suruh dio. Keno tengok keadae yo besa sikit lagi. Kalu napok yo tak kuaso. Tapi kalu budok lah ni yo kuaso. Hok rumoh tu buleh ne 7 hari yo. Lain pado tu sekerak puyuk, tengoh puyuk. Tu. Poso dok, dek? Poso. Hok cukup berapo hari, yo kato. Hok penuh 6 hari. Kalu dulu 6 hari denge hari ning. Hari ning tu tak ado habih lagi. Duk royak tu. 6 hari denge hari ning, bi. Jadi hari ning tu baru duk tengoh hari yo baru. Lepah tu tanyo dio, "Pah hari ni nok habih dok?" Hau yo kato. Tak hau gak. Tapi 6 hari denge hari ning. Nok bilo lele. Akhirnyo habih jugok 6 hari tu. Ha, tu. Lepah tu lain pado tu hok setengoh puyuk tu, hok sekerak hari banyok berapo hari? Hok tu banyok yo tu, banyok. Banyok tak nok bile hok tu. Tak apo doh. Tak apo doh. Kito suruh dio. Ha, suruh dio poso. Ha, tu. Habih itu, kato musannif rahimahullah ta'ala, lagi kuaso iyo, dan wajib atasnyo, atah wali. Wajib gapo? Memalu dio. Memalu. Gapo memalu? Buke wak wi malu doh. Lamo memalu ni wak wi malu. Malu ni memalu, memukul, palu memalu. Yo mari dipalu. Palu memalu, yakni memukul. Buke malu memalu, wak wi malu tu dok. Pehe dok? Lamo wak wi malu, wak wi anok kito malu. Oh, budok ni tak poso, royak ko ore. Dok, buke memalu tu. Memalu pukul. Biaso denga nasyid dok? Dipukul, dipalu, hidup dikubur, yatim piatu, tinggallah seorang. Ha, dah. Dipukul, dipalu. Ingat dok? Tu, palu tu pukul. Buke palu ne tu, kito duk tengok tu palu yo. Palu ni katok, geng, geng, geng. Palu ni yo tak derah. Yo kecek palu ni keno doh, maso ne wak tu jadi cumak doh. Kalu pukul kade-kade katok cip daroh. Kalu palu ni koko yo ore panggil. Tu ore panggil pukul denge pukul beradab, pukul aja adab, pukul koho. Katok koho, buke katok-katok cuma tak masuk. Sepak. Dok. Lepah tu dah. Mako darbun dale kitab sebut, yajibu darbu, jadi darbat ta'dibin, buke darbat ta'zibin dok. Pukul sebagai pukul aja adab, buke pukul nok menyekso dok. Ni pukul, kato wajib pukul, katok sungguh. Keno tak masuk, so masuk rumoh. Hari ni tak masuk kasih. Gong, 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 Allah anok. Jange, buke gitu. Wajib pukul, pukul ajar, ore panggil. Memalu, mempalu. Wajib atasnyo memalu dio, dio kanok-kanok tu. Wajib kito keno pukul dio. Ayoh ni keno pukul doh. Sebab tu sunat begatung kayu di rumoh. Wajib sunat gatung kayu di rumoh. Kayu ni sakut di pitu. Sunat. Wi anok kito tu duk takut ke. So, poso dok hari ni? So, poso dok hari ni senyap. So, napok dok tu? Gapo di tie? So, napok dok gapo sakut di pitu? Ha, jago tu. Anok dio tengok kayu dio takut doh. Lepah tu lamo kali wak turung, pak, wi sekali. Sakut kelik. Sakut kelik. Yo lalu tu yo tahu doh. Ha, takut. Boleh cuming wi molek, boleh cuming koci lamo yo curi pulok. Curi koci molek. Ha, ingat kayu tu. Ha, tu dio ore panggil. Keno wi ado jugo. Keno aja ore panggil kayu di markah Belanda. Ha, tu. Keno katok jugo. Pak kito ni hok tok pake tak semaye ni lebih pado 7 tahun, 10 tahun doh. Ado tok guru katok pun. Berat pado tu lagi. Ha, tu pade doh, yo duk murih ko tok guru, yo katok tu. Yo katok gati ayoh mu hok tak katok teko mu umur 10 tahun. Yo gati ayoh mu. Dah. Ya? Buleh. Insya-Allah habis itu. Ha, mako yo kato wajib keno memalu dio. Baco male memalu ni, oh, kade-kade wak wi malu pulok. Atah yang memalu dio, atah. Kerano apo memalu tu? Atah ni kerano, atah ni li ajlih ore panggil. Jadi keno pukul kerano meninggal kanak-kanak tu akan puaso. Ha, tu yo tinggal puaso. Hari ni puaso cukup dok, dek? Gano tak cukup? Peh sekali. Umur puluh tahun doh, tak cukup lagi. Ha, tak leh ni, tak leh ni. Mari katok sekali ni, stay ni. Ha. Ha, tu tak leh ni, tak leh ni, tak leh. Oh, tak leh, tak leh, tak leh. Ha, keno lagu tu. Bilo wajib pukul? Tatkalo, ni takluk kepado wajib. Wajib atahnya memalu, memukul. Tatkalo genap cukup umurnyo, umur kanak-kanak tu 10 tahun. Bilo cukup 10 tahun, wajib keno pukul doh. Keno katok doh. Katok sekadar ore panggil. Ha, pukul ko lah. Ha, tu dio. Jiko kuaso iyo puaso. Ha, tu. Wajib atasnya memalu tu. Jiko wajib tu, kalu dulu ni kait kalu wajib. Wajib atah dio pukul kalu yo tinggal. Jiko kuaso iyo, iyo kanak-kanak tu puaso. Kalu yo kuaso, umur 10 tahun yo kuaso doh. Kito pernah tengok anok kito doh. Ha, mako keno pukul doh. Seperti perintoh sembahyang juo. Jadi bandingan perintoh puaso tu, bandingan perintoh puaso tu seperti perintoh sembahyang juo. Supo denge perintoh semaye. Supo denge perintoh semaye jugo. Ha, tu. Apo doh? Muru auladakum bis salati idza balaghu sab'an wadribuhum 'alaiha idza balaghu 'ashran. Au kama qala Nabi. Suruhlah anokmu semaye bilo mereko sapa 7 tahun, dan pukullah mereko kalu mereko tinggal bilo mereko sapa 10 tahun. Tu. Mako poso ni supo jugo bandinge tu. Buleh doh? Mano? 10 je. Dok 10 peng. 10 peng. Nok hadak 11 doh tu. Buke 9 hadak 10. 10 hadak ke 11. Jadi maknonyo, umur 10 teng, mulo hadak ke 11. Duk pak apo cong tu? Pak limo. Pak kelah 5, pak 5 ke pak 4 tu lah. Pak 5 lah. Pak 5 doh cong tu. Besar doh pak 5 ni. Kiro tahun siye, padahal tahun kamariah yo derah lagi. Sebab tu yo keno tando. Hok syamsiah, yo 30, 31, 30, 31. Hok kamariah, 29, 30, 29, 30, 29, 30. Yo derah kito. Duk kiro tahun siye siap. Yo keno kiro tu doh. Sebab tu dio dipok ore ni, yang ni. Qabiltu nikahaha, dio royak sokmo doh. Qabiltu nikahaha tu buke qabiltu jima'aha sajo tu. Bilo sebut nikah, kito ingat, aku terimo akan nikahnyo, yakni aku terimo akan jimaknyo. Aku ingat gitu je. Padahal buke aku terimo akan jimaknyo sajo, ingat. Bilo terimo dok akad nikoh, aku terimo akan nikahnyo, yakni aku terimo akan jimaknyo, aku terimo akan nafkahnyo, aku terimo akan caro anok dio, aku terimo akan tanggung kewajipe bilo tok suruh. Haja bining, nafkah dio zahir, zahir batin tak apolah, zahir. Jadi aku terimo akan nikahnyo ni buke sekadar jimaknyo sajo. Kito dok peraso jimaknyo tu, kito dok sedap-sedap dok nikoh sangat, ha. Selepah pado nikoh tu banyok perkaro lagi. Bereke mari, hok wajib atah tok laki, dio keno bercaro. Mu ado ilmu taro mano nok gi dok aja bining mu? Ha, tu. Gano? Ilmu hok fardu ain. Mu nok jahil sapa ketuo. Diri mu tu nok wak tok agok doh, nok wak ko ore. Moto mu tak ado angin doh, nok wak ore. Diri mu dok mepet, pet, pet, nok moto tak ado angin. Taya bocor. Dok kacau wak ore lagi. Wak ore wi mapoh duo-duo je. Kalu kacau wak pun. Tue sendiri gok tok gok doh, dok lekok tok leh, nok turun bukit pun susoh. Angin tak dok, taya tu. Kiro kiah hok tu je. Wani dok gi nok ambik ore tok di belake? Wani dok gi? Tak dok angin. Kito wak mutu angin tak dok, kure bocor. Dale hal tu wani dok nok ambik ore tok di belake sore? Kalu ambik tok jugok, buke ko ado kito, duo-duo akan mati. Pado adat nok dulu tu. Berarti keno buat angin wi molek dulu, wi molek dulu. Belah tapung pun buke taya baru pun. Taya tapung pun tak apo, wi ado angin sekadar. Tak bini sapa ke mapuh, dio kato. Tak bini sapa ke mapuh. Oh, jange bini sapa ke mapuh. Diri mu nok caro sapa ke mapuh tak leh doh. Diri kito sendiri. Tak gitu ke? Ha, tu. Ha, tu dio. Allahu Akbar. Ya, no? Tak dok apo, wi aja ya, tak. Wi aja dio. Wajib kito suruh. Lepah tu wi aja. Dio kato buko doh ya, ya ni sekat hari ya. Ha, tak apo, tak apo. Esok pulok ya. Wajib suruh. Gano? Dio ado hak dio. Kalu tapa pun tapa sepo ni ta'dib, buke ta'zib. Kalu katok pun sepo ni ta'dib, aja dio, buke katok kito ni, oh. Tak leh. Ha, hok tu tak leh. Syarak yo suruh siap doh. Yo ado doh habih siap doh. Ha, gitu dah. So, kecek bab ini kan, kecek bab puaso dulu. Kato musannif rahimahullahu ta'ala, mako kato dio, ha, ikut supo perintah semaye juo. Faslun, sikit lagi, pado menyatokan barang yang mengharuskan berbuka puasa. Ha, ni masuk adalah faslun, ini satu pasal pada menyatakan barang, pada menyatakan perkara yang mengharuskan, yang membolehkan. Bukan mengharus maknanya gulawe hare gapo dak tu. Membolehkan berbuka puasa. Benda yang membolehkan berbuka puasa. Kecek satu jalan lagi, benda yang mengharuskan tidak puasa. Ha, kadang-kadang buka ni sebut kato buka napok supo dengan duk poso mari sikit hari buka. Masuk jugok tak poso di mulo. Ha, tu fahe tu dah. Benda yang mengharuskan tak berpuasa, tidak puasa Ramadan. Apo tek benda yang wi buleh kito ni tak poso? Syarak tak murih kalu tak poso. Kerana ada benda tu. Bermula harus berbuka puasa Ramadan. Bermula harus, yakni buleh, tok atah harus dulu. Padahal ya harus ni ya depan lagi akan bawa kepada wajib juga, tekah-tekah. Bermula harus berbuka puasa Ramadan. Buka puasa bulan Ramadan. Puasa Ramadan. Dan tiap-tiap puasa yang wajib, ataf kepada puasa Ramadan. Harus buka puasa Ramadan dan buka puasa tiap-tiap puasa yang wajib. Bukan Ramadan saja, puasa yang wajib. Apa erti puasa yang wajib? Jadi seperti qada, nazar, kafarah. Pehe dok? Ha, dio mulai tupe tuoh. Sebab hok Ramadan lagi doh buleh buko. Hok qada, hok nazar aula lagi. Ha, dio tok gitu. Aula lagi buleh buko, ha. Pasal hok wajib jugok. Dan tiap-tiap puasa yang wajib, yakni seperti puasa qada dan nazar dan kafarah, masalan. Buleh kato masalan, tak ado lagi ke? Puasa gapo lagi? Puasa kafarah, nazar, puasa fidyah. Fidyah dam, puasa fidyah haji. Ha, tu dio dah. Masa haji tu. Ha, tu puasa gati dam. Ha, tu tu. Macam dam. Masuk jugok, masuk jugok. Ha, habis itu, maka kata dia, wajib, boleh buka puasa Ramadan dan puasa hok wajib. Kerana, ilat pada harus. Harus buka kerana, dia kata. Mana eh? Harus buka tu kerana sakit. Ilat pada harus. Harus kerana sakit. Sakit. Sakit mana? Sakit pala, sakit gigi. Hai, sakit yang memberi mudarat. Sifat pada sakit. Sakit yang memberi mudarat. Memberi mudarat sertanya, serta sakit tu memberi mudarat akan puasa. Jadi bila ada sakit tu, sakit tu dalam keadaan berserta sakit tu wak memudaratkan puasa. Ah, tu dia. Menyusah, mempayahkan puasa. Susah puasa. Mudarat. Sekadar mano mudarat dia tu? Ha ni. Memberi mudarat dengan, takluk situ. Memberi mudarat dengan mudarat yang mengharuskan tayamum. Dengan mudarat yang membolehkan tayamum. Kok mano? Hok ni baso lepah dah masalah tu. Tulis situ sikit. Betul yang mengharuskan tayamum tu. Yakni seperti dia takut dengan sebab puasa itu, dia takut dengan sebab puasa itu menyebabkan lambat sembuh penyakitnya. Menyebabkan lambat sembuh penyakitnya. Ha, tu. Hok tu tu buleh tayamum dah. Sebab kita ada luka di tangan atau luka di apa anggota masalah. Nampak tak? Maka dengan sebab luka tu, buat wi kita kalau kena air ke, bawa wi jadi lambat sembuh penyakit tu. Maka boleh tayamum. Kalau gitu, mudaratan ni serupa tu juga. Mudaratan yang membawa kepada harus tayamum ni, hok tu pun sama. Maknanya gapo? Kalau kita puasa, bawa wi jadi sembuh, jadi lambat. Ya kena makan ubat. Kena makan ubat. Tiap-tiap 2 jam tu kena makan. Tiap-tiap 2 jam kena makan. Kalau tak makan, jok makan dua kali ke, siap. Kau teruk. Kau teruk. Ha, tu ada penyakit tu ada dak lah. Boleh jadi ada. Misalnya. Eh? Gapo? กระเพาะ. Kalau tak makan lagu mana กระเพาะ ni tak ada ubat tak apa lagi. Eh? Ha, kalau tak makan sakit, gitu lalu. Ha, ada juga penyakit tu. Ada hok sampai tara tu tak apa. Dah hok tu nok royak kato penyakit hok wi jadi hilang. Hok masalah dia kait dengan tayamum ni kira kato kalau sekiranya bertambah atau berlambat sembuh. Ha, dio kiah tayamum tu. Tayamum tu kalu keno air, jadi lambat sembuh masalah. Mako seperti kalu poso, lambat sembuh. Ha, jadi kiro mudarat tu lo. Mudarat awak jadi lambat sembuh. Ha, tu kiro tu. Buke kato, oh, kiro samo air. Kok tu ado air, tak pehe dok tu doh. Ha, tu dio kecek lagu tu. Kalu gitu dio kato, dengan mudarat yang mengharuskan tayamum. Ha, tu tak apo. Dan jiko jadi sakitnyo itu daripado menyengajo minum pado malam akan minuman yang menjadikan sakit sekalipun. Dan jiko royoh pado haruh. Haruh buko. Dan jiko jadi, jiko terjadi sakitnyo, sakit seorang tu. Sakit dio tu, sakit jadi sakit pado siang hari Ramadan tu lah. Jiko terjadi sakit dio di waktu siang hari tu, terjadi daripado, takluk pado terjadi. Jadi daripado sebab, dari li ajli. Terjadi oleh sakit dio dari sebab menyengajo io akan minum pado waktu malam. Dio sengajo minum pado waktu malam. Meminum akan minuman. Minuman yang menjadikan sakit, yang menyebabkan sakit. Maknonyo lek male tu yo make bare wak jadi sakit siang hari. Basi ke misalnyo. Make bare, make basi. Lepah tu pagi tu krung, krung masuk, siap lah, siap lah. Ha, tu dio. Ore sakit perut ni deh, kade-kade mudarat besar. Sapa deme. Wah, siap lah, siap, ya Allah. Dio make bare basi semale. Pagi tak berhenti-berhenti lagi. 5 minit sekali masuk ame. 5 minit sekali, kok duk gelepar, kok koloh. Aduh, aduh, aduh. Ha, tido, tido bangun, tido bangun, ci deme. Ha, tu napok tak lagi doh tu. Dengan sebab yo sengajo make bendo di male tu, wak jadi sakit siang hari. Sakit tu pun tak apo. Haruh buko. Sakit tak apo. Wi sakit sungguh, sakit yang memudarat sungguh. Kalu poso pak kau teruk ni napok ni. Ha, tu. Napok dok tu doh? Ha, hok tu tak apo, buleh buko. Ni kito sikit jo. Ha, tu dio mengharuskan. Mako jadi sakitnyo itu daripado menyengajo meminum pado malam akan minuman yang menjadikan sakit sekalipun, apo sekalipun, harus buko poso jugo. Harus buko poso jugo, maknonyo gitu. Allahumma salli ala Muhammad. Tu. Dale kitab Tuhfah gapo, yo ibarat dengan ta'ati, maknonyo mencapai make ni, tapi misalnyo kito guno minum ni apo, tak apolah, supo jo. Ha, dale kitab mencapai make ni, make ni yang menyebabkan sakit. Ha, ni minum ni pun samo yo, make ni dan minum ni tu. Sekalipun, ha, habis kat tu. Buleh. Napok? Bahkan, tetapi bahkan wajib ni idrab, idrab pado haruh tu. Buleh buko poso, bahkan idrab ore panggil ibtali lah. Atau nok pakai intiqali. Dia buleh jugok. Bahkan wajib atasnyo, atas seore tu. Tapi wajib atasnyo. Hok tadi haruh, buleh yo. Nok buko pun tak apo, tak buko pun tak apo. Mano? Ha, tak poso di mulo pun tak apo. Dio sakit, dio tak poso di dulu lagi doh. Kato nok poso pun tak apo. Bilo sebut kato haruh, haruh ni maknonyo nok poso tak poso pun tak apo. Nok buko tak buko pun tak apo. Kalu buko pun tak apo. Tak buko pun tak apo, ni sebut kato haruh. Kalu kato wajib, wajib keno buko. Kalu tak buko, tak buko jugo, soh poso tapi berdoso hok buat tak buko tu. Masalah wajib. Pehe dok wajib? Ni nak buat ngoh, buleh dok? Ayo. Buleh dok, yo? Pehe dok tu? Tak cek. Oh, kok tu. Jadi kalu syarak suruh wajib buko, kito tak buko jugo berdoso sebab tak buko itu. Tapi soh kalu nok poso lagi. Pehe dok tu doh? Napok tu doh? Ado hok wajib ni. Tetapi wajib atasnyo, atas seorang tu berbuko puaso. Wajib atah dio buko poso. Wajib tu bilo? Ilat pado wajib. Wajib kerano mudarat yang tersebut itu. Oh, kok tu. Oh, bahke wajib. Kato ibtali sungguh. Ha, idrab ibtali sungguh ti. Buke intiqali dok. Dio pakai batal hok dulu lalu doh. Kalu kiro nisbah kepado hok musannif apo tu? Tetapi wajib atasnya berbuka puasa kerana mudarat yang tersebut itu. Wajib tu kerana mudarat yang tersebut. Apa mudarat yang tersebut? Yakni mudarat yang memboleh tayamum. Yakni mudarat yang membolehkan tayamum. Bahke wajib pulo doh. Ha, musannif kato. Tapi yo ambik daripado mafhum hok Tuhfah ni. Padahal mafhum tu berkhilaf dari antaro Tuhfah dengan Nihayah. Ado mafhum yang khilaf sikit. Padahal kiro-kiro mari buleh buko duo, tapi duk di tahap wajib ke tak wajib tu yo. Betul mano tu yo. Tengok dah. Tetapi wajib atasnya berbuka puasa. Wajib kerana mudarat yang tersebut. Yakni mudarat yang membolehkan tayamum. Wajib buka. Dan haram atasnya puasa. Jadi wajib ni ataf pada haram, haram ni ataf pada wajib, ore panggil ataf lazim atau malzum lah ni kiro-kiro mari. Dio wajib buko, hare lah poso. Ha, gitu lazim. Pehe tu deh? Napok dok tu deh? Ataf pada wajib. Wajib buka puasa dan hare atasnya, atas seore tu puasa, hare puasa. Tak sebut hok ni pun tak apo. Doh pehe doh daripado wajib tu. Pehe doh daripado wajib tu. Jadi, wajib atas dio buka puasa, wajib atas dio buka, hare atas dio puasa. Dengan sebab mudarat saat ni. Bilo jadi mudarat sapa kepado buleh tayamum doh, wajib buka pulo. Ha, tu. Kito duk deme sikit-sikit mulo-mulo. Deme. Pagi tadi tu raso panah tubuh doh sikit. Tido, tido, poso, poso gi sapa pukul 10 tengoh pagi-pagi. Napok tubuh kok panah lah. Aduh, sial lah. Kace poso lagi. Sapa pukul 1, kok teruk. Kok teruk doh. Sebab kito duk poso ni. Kalu kito buleh make ubat teko ni. Neh, ni kace poso, gi napok kok teruk, kok teruk, kok teruk, panah, panah, panah tubuh. Wajib buko doh. Wajib keno buko. Ha, ni. Pehe tu deh? Ha, tu. Kerana ada mudarat yang tersebut tu. Ni musannif kito ambik mafhum daripado kitab Tuhfah. Tapi dale kitab Nihayah, tahap tu tak wajib lagi. Hok wajib tu duk kadar mano? Ha, tu yo ado. Tapi harus doh, harus tu harus semato. Tapi wajib tu duk khilaf dale ibarat betul wajib tu. Ibarat duo mafhum tu. Napa ni? Gerak ke dok? Buleh dok gi? Tak gerak doh tu. Ha, gi lagi sikit lagi. Ya Allah doh, apo? Ais. Keno bunyi lah tekok, oh. Ha, tengok, yo kato. Dan jika tiada takut ia akan binasa dirinya sekalipun. Royoh tu, royoh pado wajib tu. Wajib atas dio puaso deh. Kalu berlaku mudarat yang tersebut tadi, mudarat yang mengharuskan tayamum, wajib dio buko lah. Dan jika, royoh pado wajib, wajib tu sekalipun jika tiada takut ia seorang, tak takut akan binasa dirinya, diri seorang sekalipun. Jadi wajib buko. Dio tak takut binaso diri. Tulis situ. Yakni, bato binaso diri tu buat gini. Yakni. Yakni, kalau dia tidak buka pun, tidak binasa dirinya atau anggotanya. Sekalipun wajib buko jugo. Ha, ya, kalu kiro ya bezo lah ni. Masalah mudarat, dapat mudarat dengan masalah takut halak ni, kiro suku-suku. Kiro suku-suku. Tiada takut akan binasa dirinya sekalipun. Masalah ni, masalah binasa diri ni maknanya, kalau kato yo poso, ha, tu, yo kato, kalau aku tak buko pun tak ado apo. Aku duk tak ado jadi mudarat apo. Cumo lambat sembuh tu je nyakit. Pehe dok? Tubuh tak ado apo. Anggoto pun tak ado kato pun sapa ke mati ke dok. Tapi lambat sembuh tu je. Walau sekalipun lagu tu, wajib buko. Wajib buko. Ha, ni ibarat halusi sikit. Allah. Lepas tu, musannif kata, inilah yang mafhum di dalam Tuhfah. Inilah, inilah mano? Inilah kata jika tiada takut akan binasa diri ni. Ataupun inilah wajib buka kerana mudarat yang tersebut tu. Nun rojok pada inilah. Wajib berbuka kerana mudarat yang tersebut. Ning lah. Hok kata wajib buka bila berlaku mudarat ning. Hok ning lah yang mafhum, perkara yang dipaham dari di dalam kitab Tuhfah, Tuhfatul Muhtaj bagi Ibnu Hajar Al-Haitami. Hok Ibnu Hajar kata, kita pehe lagu tu, musannif kata, hok pehe mari. Mafhum, bukan mantuk dak. Kalau gi cari dalam kitab Tuhfah, sebut betul-betul tu dak. Pehe daripada ibarat. Pehe ya, bukan mantuk. Bukan ambil mantuk dia, mafhum ya daripada cakap pehe hok Tuhfah. Kau dulu lagi nak banding. Dan yang tersebut di dalam Nihayah dan Mughni, ha, lain pula ni, isti'naf semula. Dan yang tersebut di dalam Nihayah dan Mughni bahawa wajib atasnya berbuka puasa apabila takut ia akan binasa dirinya. Ha, takut tu pula. Binasa sebab meninggalkan makan, seperti yang telah dinyatakan dengan dia oleh Imam Ghazali dan yang dijazamkan dengan dia oleh Az-Zura'i. Allahu Akbar. Ha, tengok lah naik bukit sikit. Padahal tak ada payah ni. Tulis situ dulu. Betul mafhum dalam Tuhfah tu. Buat kesimpulan sikit. Mafhum dalam Tuhfah kita kata gini. Yakni, kalau mengikut mafhum dalam Tuhfah, kalau mengikut mafhum dalam Tuhfah, wajib buka puasa itu apabila didapat mudarat yang mengharuskan tayamum. Walaupun tidak ditakuti binasa diri sekalipun. Mafhumnyo, lagi. Mafhumnyo, kalau takut binasa diri sahaja, tidak dapat mudarat, tidak didapat mudarat yang membolehkan tayamum, maka tidak wajib buka, hanya harus saja. Hanya harus saja. Ha, turut mafhum dalam Tuhfah lagu tu. Buleh tu buleh semato, cumo kiro betul wajib keno buko tu. Ha, tu jo. Kiro wajib keno buko tu jo. Napok doh? Ha, lagi. Dan perkara yang tersebut di dalam Nihayatul Muhtaj bagi Syekh Ramli dan Mughnil Muhtaj bagi Syekh Syirbini. Ado sebut dale Nihayah dan Mughni. Jadi musannif dok belik duo tigo buoh ni golek. Yang tersebut dalam Nihayah dan Mughni, kade-kade lopak masuk dale Minhajul Qawim, kade-kade lopak masuk dale I'anah, kade-kade lopak masuk dale Bajarimi Iqna', kade-kade. Ha, gitu yo. Kade-kade lopak dale Bajarimi Fathul Wahhab, sikit-sikit lopak gi mari. Tapi golek ke dok belik duo tigo buoh. Tigo buoh ni. Tok besa. Kato musannif rahimah, dan yang tersebut dalam Nihayah dan Mughni ialah khabar bahawa wajib atasnyo, atas seorang tu. Dale Nihayah lagu ni pulok. Dale Tuhfah tok ni kato lagu nu. Dale Nihayah kato wajib atas seorang berbuka puasa. Wajib tu bilo? Kait pado wajib. Wajib apabila takut ia seorang, takut akan binasa dirinyo, diri seorang tu. Takut binaso diri. Binaso sebab apo? Binaso sebab meninggalkan makan. Sebab meninggalkan makan tu. Tulih situ, meninggalkan makan. Wak gini. Yakni, mengikut yang dipaham dalam Nihayah dan Mughni ialah wajib buka puasa apabila takut binasa diri atau anggotonyo Adapun kalau takut lambat sembuh, atau bertambah sakit, maka tak wajib berbuka puasa. Hanyo harus sajo. Ha, gitu. Hanyo harus sajo. Jadi khilaf betul-betul jajibu wajib tu. Wajib tu betekoh mano? Harus tu harus mato doh ni. Kelakuan lagu ni ni. Ikutlah takut binaso diri ke tak takut ke, kok mano ke. Yo harus mato doh kelakuan yang kito sebut. Tapi betul wajib tu. Ado khilaf ibarat. Dale ibarat gi, dale Tuhfah tu bagi sebut, apo dio, wa yajibu alaihi in wajada fihi dararan syadidan. Ha, yo gi kait ko tu, yajibu in wajada. Maknonyo kok tu. Tapi dale Nihayah, yajibu in khafa halaka nafsihi. Ha, kok tu. Jadi tak serupo padahal, pehe dak tadi? Hok tu halus sigi dah. Enak ya, mak? Buleh dak? Kesimpule kito, belalah. Hok duk khilaf mari lah ibarat tu khilaf betul wajib buko teko mano tu je. Ala kulli hal, walaupun kok mano-mano pun harus buleh buko dah bilo berlaku kelakuan ni. Harus buleh buko dah. Yubahu tu yubahu semato. Yubahu tu yubahu semato. Tapi yajibu tu teko mano? Ha, tu je. Napok dak? Buleh. Habis itu, kato musannif rahimahullahu taala, ha, tu dio kato, seperti yang, ha, musannif kito nak ambil lah, seperti ni takluk sakup pado wajib berbuka puasa apabila takut dah. Apabila takut binasa tu. Seperti kata wajib berbuka puasa ni, seperti yang telah dinyata, seperti perkara yang telah dinyatakan dengan dia, dengan yang tu, dengan perkara tu. Seperti ibarat, sini yang ni seperti ibarat. Seperti ibarat yang telah dinyato, maksud dinyato, ditasrih, disoreh, diterang-terang sebut dengan dia, dengan ibarat tu. Disebut, dinyato oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali sebut nyato, soreh. Tak ado isyarat dok, pakai soreh lalu doh. Kato wajib buko bilo takut binaso diri. Imam Ghazali sebut dengan caro soreh. Sebut di mano? Dinyato, yakni dalam kitab Mustasfa dio. Ha, Mustasfa dio. Mim sin ta sad fa, ya berumah alif. Mustasfa. Ha, tu. Habis itu ado soreh. Dan yang atau pada yang ditelah, yang telah. Seperti ibarat yang dijazamkan, disebut dengan caro jazam. Putus dengan dia, dengan ibarat. Ibarat yang dijazamkan dengan dia oleh Azra'i, Imam Azra'i. Dia fatwa lagu tu. Imam Azra'i fatwa lagu tu. Habis itu, sekat tu. Tak ado apo lah tu doh. Bermula orang yang sangat lapar dan dahaga itu, dia kato. Orang sangat lapar, lapar berdoa. Dan dahaga, dahaga berdoa. Bermula orang yang sangat lapar dan dahaga tu, khabar. Seperti hukum orang yang sakit. Seperti hukum orang yang sakit. Supo hukum orang sakit jugo. Supo kok mano? Yakni jiko. Ha, napok tafsir ni, tafsir wajah syabah tu. Supo di segi mano? Ha, ni tafsir segi. Di segi supo tu. Tafsir wajah syabah orang panggil. Jadi, orang sangat lapar, orang sangat dahaga ni supo orang sakit bibih. Supo kok mano? Yakni jiko hasil mudarat sebab lapar atau dahaga itu dengan mudarat yang mengharuskan tayamum, harus baginya berbuka puasa. Ha, tak lagi tadi tu. Bukan lapar, lapar belako, orang poso belako. Lapar lagu mano? Jiko hasil bagi seorang tu mudarat, hasil kemudaratan. Mudarat hasil tu sebab lapar atau dahaga tu. Hasil mudarat dengan sebab lapar atau dahaga tu. Hasil mudarat dengan takluk pada mudarat. Hasil mudarat dengan mudarat yang mengharuskan, yang membolehkan tayamum. Tak ni? Jiko hasil mudarat sebab lapar tu atau dengan sebab dahaga tu, mudarat dengan mudarat yang buleh tayamum, hok sakni lah. Yang mudarat yang kito kato apo? Sakni melambatkan sembuh ataupun bertambahkan deme, sakit masalah. Kalu lapar ni, kalu ko sakit perut ni, maknonyo กระเพาะ duk jadi tu, tak honok itu doh. Ha, misalnyo. Buke กระเพาะ buak, กระเพาะ buak ni krok, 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 กระเพาะ kawe, bomo kato กระเพาะ. Ore กระเพาะ sungguhnyo sakit bek lain. Kito ni penyakit กระเพาะ tapi tak ado sakit po li. Ado jenih tu. Ado hok sakit กระเพาะ, sakit sungguh. Sakit senok, sakit duduk tak leh. Ha, tu jenih lain, hok tu mesti tu. Ni dah bomo kato jadi thyroid, ha, kawe thyroid misalnyo. Yo teko-teko thyroid, teko-teko jadi deh. Deh, lagi tu dak? Biaso je dah, yo tak mudarat gapo li dah, buleh poso dak? Buleh. Deh. Kat gitu dah. Allahu a'lam. Ha, kato musannif rahimahullahu ta'ala, jadi harus jawab jiko tu dah. Jiko hasil mudarat sebab lapar atau dahaga itu mudarat dengan mudarat yang mengharuskan tayamum, nescaya harus baginyo, bagi seorang yang sangat lapar tu, harus berbuka puasa. Habis kat tu, harus buka puasa. Dan jika tiada seperti demikian itu, ha, atau pada jika hasil tadi tu muqabil dah tu. Dan jika tiada seperti demikian itu hasil mudarat ni. Kalau yo lapar tapi tak ado hasil mudarat gapo, lapar sedio tak make sahur. Ataupun make caya, make nasi minyok. Ataupun make apo? Make nasi kabu. Kering lapak ai hok tu. Oh, make caya. Dahago ai, hok tu lain. Sangat dahago. Buke denge sebab tu. Jika tiada seperti demikian, jawab jika, maka tiada harus baginyo, bagi orang yang sangat lapar itu, tak harus berbuka, tak harus buka. Tak buleh buko hok tu. Dan tiada harus berbuka puasa kerana sakit yang sedikit. Hok ni sakit sikit-sikit. Seperti pening kepala, nak buko puasa doh. Tak leh weh, pening pala weh ko. Rasa pening. Dan sakit telingo, tak jadi. Dan sakit gigi, tak jadi ko dah tu. Ni masuk hospital pocok sejarung, buko dah puasa. Apo? Tak gapo lagi. Gi hospital bamo peksa bamo kato, sakit biaso ni, wek para wak kelik, buko poso. Buko poso dah. Dah. Allah, sakit telingo, sakit gigi. Ha, tak jadi, tak jadi. Ha, tak harus, tiada harus berbuka puasa kerana sakit yang sedikit seperti pening kepala dan sakit telinga dan sakit gigi. Melainkan, istisna pada tiada harus. Melainkan jika takut ia seorang takut akan bertambah sakit. Sakit ni sakit kepala dan sakit telinga ila akhir tu. Melainkan ia takut kata bertambah sakit lagi. Bertambah sebab puasa. Ha, hok ni buleh lah. Setengah orang kadang dia sakit pala dia. Kalau kho sakit, kho lama, kho sakit, kho lama, kho teruk, kho lama, kho teruk. Tak leh ni kena makan gapo ni kalau tak makan kho teruk ni. Kalau dia tahu lagu tu, ha, tak apa boleh buka. Ni kalau sakit biasa tak leh. Nampak tak? Diri dia tahu, lebih tahu diri dia. Sahibul baiti adra bima fihi. Tuan rumah lebih tahu barang dalam rumah dia. Habis itu harus baginya berbuka puasa, dan jika tiada seperti demikian, maka tiada harus baginya berbuka, dan tiada harus berbuka puasa kerana sakit yang sedikit, seperti pening kepala, sakit telinga, waja'ul uzul, fil uzul, dan sakit gigi. Ha, tu ya. Ha, tu. Jadi, melainkan jika takut ia seorang akan bertambah sakit sebab puasa. Habis kat tu. Kalau kira taprek melainkan ni kak, kena taprek lagu mana? Melainkan jika ditakut ia akan bertambah puasa, yakni betul melainkan ni, betul melainkan, yakni maka harus berbuka puasa dengan sebab sakit itu. Ha, buat gitu. Maka harus berbuka puasa dengan sebab sakit itu. Jadi maka diketahui itu bukan taprek melainkan tu. Taprek ia tak nak sebut, kita sebut suku. Lama tu taprek pula. Tu habis. Boleh. Sekat tu. Maka diketahui daripada ibarat Nihayah, Nihayatul Muhtaj, dipaham, diketahui, dipaham daripada cakap pe kitab Nihayah dan Mughni dan kitab Mughnil Muhtaj bagi Syekh Khatib Asy-Syirbini. Kita pehe gapo daripada kitab Nihayah dan Mughni tu? Hok sakning tu lah. Dipehe daripada ibarat Nihayah dan Mughni bahawa, naib fa'il bagi diketahui. Diketahui dan dipaham akan bahawa orang yang sakit itu, orang sakit tu dah, terkadang harus ia orang tu harus berbuka puasa. Kadang-kadang harus buka. Tak ada wajib, harus je, boleh buka. Tak buka pun tak apa, nak buka pun tak apa, harus berbuka. Kadang-kadang. Nampak tu dah? Kadang-kadang harus ia berbuka. Mana kadang-kadang so lagi? Kadang-kadang harus berbuka. Dan terkadang wajib. Ha, nu dan atau pada terkadang ni. Ya dua. Bila kadang-kadang, ya kena dua. Kadang-kadang harus ia berbuka dan terkadang wajib ia berbuka. Ha, dua kena ingat di situ dulu. Dua tu. Jadi kita faham kata kadang-kadang wajib, harus berbuka. Kato harus tu bilo? Tulih pado ilak, apo ni, kait pado harus. Harus buko tu jiko ado sakitnyo, jiko adolah sakitnyo, sakit orang itu, sakit dio tu mengharuskan dan membolehkan tayamum. Kalu sekadar, kito dobit doh tak ni. Kalu sekadar sakit tu membolehkan tayamum, harus jo buko, tak wajib lagi. Pehe daripado kitab Nihayah dan Mughni. Tapi kalu turut Tuhfah, wajib doh tu. Napok dok? Wajib doh. Buleh dok? Pehe dok? Ha, itu. Jika ada sakitnya mengharuskan tayamum dan tiada takut, walhal tiada takut ia seorang tu akan binasa dirinya, diri seorang, dia tak takut binasa diri. Tak takut binasa diri dia. Ha, di sisi kitab Tuhfah dan Nihayah, hanya harus saja. Pehe situ. Dan terkadang wajib ia seorang tu, wajib berbuka puasa. Wajib buko. Bilo kato wajib? Kait pado wajib. Jiko takut ia seorang, takut serta demikian itu, takluk pado takut. Jika takut ia seorang tu serta yang demikian itu, demikian itu mano? Demikian itu sakit yang mengharuskan tayamum tu. Ia takut serta yang demikian itu tu, takut akan binasa dirinyo, diri seorang. Ia takut binasa diri. Ha, wajib. Kalu takut binasa diri. Ha, tu dio. Habis itu, ni pehe daripado kitab Nihayah dan Mughni. Perhati molek, perhati molek, insya-Allah. Kelik gi perhati semula. Tak ado payoh doh ni. Ha, payoh-payoh kito, mudoh-mudoh kito gi caro mudoh. Deh, tak keno kiro banyok sini. Ha, sekat tu, isti'naf semula. Dan apabila wajib atas yang sakit tu. Apabila wajib atas yang sakit, sakit mano? Sakit yang takut binasakan diri tu. Kau dulu. Dan apabila wajib atas yang sakit, tulis situ. Jadi sakit yang mengharuskan tayamum. Ha, sakit yang mengharuskan tayamum mengikut ibarat Tuhfah. Mengikut ibarat Tuhfah. Dan sakit yang membawa kepada binasa diri mengikut ibarat Nihayah dan Mughni. Nampak tak? Ha, tu. Tak apalah sakit gapo pun atas duo pendapat. Kesimpulannyo, bilo wajib atas yang sakit tu, wajib berbuka puasa. Bilo ore sakit tu wajib berbuka puasa, maka puasa juo iyo. Maka puasa jugo iyo. Maka ni ataf kepado wajib, buke jawab apabila lagi. Apabila wajib atas dio buka puasa, maka puasa juo iyo, puasa jugo iyo. Wajib kena buka, tapi kace puasa jugo. Pasal puasa jugo. Tak sir berhenti, puasa tak sir buka, nak buka, nak puasa jugo. Nah, caya sahlah puasanyo. Puasa orang yang sakit tu. Puasa dia sah. Puasa dia sah. Sungguh pun sah, tapi istidrak pada sah. Sungguh pun sah puasa, tetapi dosa atasnyo, berdosa atasnyo, atas yang sakit tadi tu. Berdosa. Walaupun sah puasa, tapi berdosa dia. Dosa sebab apa? Takluk pada dosa. Dosa sebab meninggal ia, meninggalkan wajib, meninggal perkara yang wajib. Apa yang wajib? Yakni berbuka puasa. Benda yang wajib, yakni berbuka puasa. Pehe tu dah? Kecek mudah-mudah kata, bila wajib buka tak buka, sah puasa, tapi berdosa. Berdosa kih tinggal benda wajib. Jadi kok tu. Baik buka pula. Aduh, duk kacau doso wak po yo. Oh, tu napok tu doh. Habih kat tu. Pado lu male ni. Kemudian jika ada sakitnya sentiasa berkekalan pada malam dan siang atau mendatang sakitnya itu dahulu daripada fajar, maka tiadalah wajib atasnya berniat pada malam. Dan jika putus sakitnya dahulu daripada fajar atau ringan sakitnya pada ketika itu, sekira-kira tiada diharuskan sertanya meninggalkan puasa, wajiblah atasnya berniat dahulu daripada fajar. Kemudian jika kembali pula sakitnya seperti penyakit demam, harus pula baginya berbuka puasa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Gok mano belik, gok mano pulok? He? Yo kade-kade yo mudarat yang membuleh tayamum tapi tak membawa kepada binasa diri. Seperti kita kata, kalau kita tak make, lambat sembuh. Lambat sembuh maknanya lambat sikit. Supo kato, apo, air keno atas anggota. Kalau keno air, lambat sembuh ni, tapi tak ado rosak po. Setengoh-setengoh keadae, lambat sembuh, lepas tu buat jadi ko punoh. Ado jugo, ha, tu membawa kepada binasa anggota. Sebab kadang kita luka, kita luka, kena air, tak dak apa, tak dak kata punoh apa. Tak dak lupo apa, tapi lambat sikit dia kena airnya. Ha, tu orang panggil lambat sembuh. Ha, ni kita banding, kalau kita banding lah. Kalau sekadar dalam Tuhfah kata, bila kata mengharuskan tayamum, tak apa dah, wajib dah. Kalau tak bawa kepada binasa diri pun, wajib dah. Mana? Benar, eh? Jadi dalam Nihayah kata, ya kena bawa kepada binasa diri dulu baru wajib. Berarti kalau sekadar mengharus tayamum saja, tak wajib, hanya harus. Ha, jadi Tuhfah kata, kalau mengharuskan tayamum pun wajib dah. Wajib dah. Kalau tak bawa kepada binasa diri pun. Kalau bawa kepada binasa diri, sangat lagi. Ha, tu. Tapi lah Nihayah kata, nak boleh kata wajib tu, jika bawa kepada binasa diri atau anggota. Maknanya kalau tak bawa kepada sampai situ, hanya harus saja. Sebab tu musannif kata, kita pehe daripada ibarat Nihayah dan Mughni, kita reti kata, sakit ni kadang-kadang ada hak harus, kadang-kadang hak wajib. Ha, dia kata gitu. Pehe tak? Musannif kata. Kalau kita pehe daripada kitab Nihayah dan juga Mughni. Apa? Boleh? Ha, tu je dah. Ha, sekat tu dulu. Ha? Ha? Ai, tak dak apo. Ya, ala kulli hal, ya seolah kata, kalau kita kira, dia duk di atas, ya buleh semata dah. Buleh guna dua, ya buleh semata dah. Pehe dak? Ya sebab ya nampak dak gitu? Ya buleh semata dah. Kalau kita nak pakai nak Nihayah, ada dua keadaan. Kalau turut Tuhfah, wajib semata. Kena buka dah tu, sapa tahap tu, tu duk kacau apa, wajib kena buka dah. Nampak tu dah? Kalau sakit mari lagu ni, dah Tuhfah tu wajib dah. Tak ado apo. Mako kalu pege tu hok tufoh tu yo jadi seolah kato ingat lagi lah, cuma lagi lah. Pege hok tufoh lagu mano? Pege tu hok wajib tu, buko lalu. Sebab kalu kito duk kacau hok harum, kade-kade gi jatuh dari wajib, dio berdoso kito sebab tak buko tu. Dak? Ha, mako kiro hok wajib tu. Ha, lebih-lebih ingat kito. Tak gitu ke? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع. نسألك علوما نافعا ورزقا طيبا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك يا